Well, fi sa gyd ti eisiau. How gerst? Se calach oiche han. Sa mys y dola helt yn gwt, mae'r un yw hen calach oiche mor sio. Yn dosioch, fai da hi'n sies pepeth agos pentat dawn. Sioff yw yn y ffent mys yn ap y tre. Nesht, le taich gwo ynafach, gyawr yn an gen y tri sydd yn pepeth an y dalu, son sgion na calach oiche han. Mor sio. Next, they machine the skier and sticker the cool and three shed lawn. A clerk of tape sticker. Marshall. Brucia skimmer. Shell. Has shown us colic the calico humor ha. Next, they me sulen ag a scope. Or son a sulen. Gear da herkel a macha pepeth buia. Yn oes an da hergol na slwga y mach a pepeth gael, agos mae iedig da hergol na slwga bwylach y mach a pepeth dŵ. Stic at sioed uwch gyda'i chele le glwg, agos stic at ddys y drisiaeth pepeth. Mae iedig, gael triantan bic y mach a pepeth orange yr son y gwp, agos stic sio ddys y drisiaeth cwtiach. Agos sy'n i ddysial.